hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chanṇādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu sampayuttakā dhammā, manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā dhammā, manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu sampayuttakā dhammā, manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā dhammā, manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu sampayuttakā dhammā, manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā dhammā, manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu sampayuttakā dhammā, manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā dhammā, manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu sampayuttakā dhammā, manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakā dhammā, manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ukkhānikkhani nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Ukkhānikkhani nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Ukkhānikkhani nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo-ti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uturibhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo, āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imattha kāyassa āhārapaccayena paccayo, arūpino āhārā, sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, arūpino indriyā, sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayoti. Jhānaṃ khāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapaccayoti. Maggaṃ khāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, ukkaṇhikkhane nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, ukkaṇhikkhane nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Khandhāyatanaṃ khandhaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ gandhaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avikarapaccayena paccayo. Paccayaniddhiso niṭṭhito. Paṭṭhānaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Paṭṭhānaṃ maṅgalaṭṭhāya vo rakkhatū. Paṭṭhānaṃ ဤ ပစ္စယာနိဒ္ဓ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာ တော်မြတ်သည် vo tumhākaṃ ပဋ္ဌာန်းတရား ကို လိုလား ကောင်းမင်း စိတ်ကောင်း ရှိ၍ နာယူ မှတ်သား ကြကုန်သော သင် တရားနာ ပရိသတ် အပေါင်း သူတော်ကောင်း တို့အား va သူတော်ကောင်း တို့ ၏ ārogyaṭṭhāya ဘေးရန် ကုန်ကင်း ကျန်းမာ ချမ်းသာ ခြင်း အကျိုး ငှာ လည်းကောင်း၊ maṅgalaṭṭhāya လောကီမင်္ဂလာ လောကုတ္တရာမင်္ဂလာ အမျိုးမျိုး ပွားတိုး စေခြင်း အကျိုးငှာ လည်းကောင်း rakkhatū ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက် ပါစေသတည်း။ ဒီ ပဋ္ဌာန်း ရွတ်တဲ့ နေရာ မှာ ကိုယ့်ဟာကိုယ် လူသားများ ကြည့်ဖတ် ရွတ်တဲ့အခါမှာ ပစ္စည်းရယ်၊ ပစ္စုပ္ပန်ရယ်၊ ပစ္စယသတ္တိရယ်လို့ သုံးမျိုး ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါလေးကိုတော့ သတိထားဖို့ လိုပါတယ်။ Rūpāyatanaṃ အဲ့ဒါ ပစ္စည်းပါ။ Cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ အဲ့ဒီမှာ ဖြတ်ရပါမယ်။ Avikarapaccayena paccayo အဲ့ဒါက ပစ္စယသတ္တိ။ ရူပါရတနာ ဆိုတဲ့ ရူပါရုံသည် စက္ခုဝိညာဉ်အား အဝိကရပစ္စယသတ္တိဖြင့် ကျေးဇူးပြုတယ်လို့ ဆိုတာ ဖြစ်ခြင်းကြောင့် အဲဒီလို မဟာဘူတ အဲ့ဒါ ကတ္တာပါ၊ ပစ္စည်းပါ။ ဥပါဒါရူပါဏံ အဲ့ဒါ ပစ္စုပ္ပန်။ အဝိကရပစ္စယေန ပစ္စယော ပစ္စယသတ္တိ။ မဟာဘူတ မဟာဘူလေးပါးတို့သည် ဥပါဒါရူပါဏံ ဥပါဒါရုပ်တို့အား အဝိကရပစ္စယသတ္တိဖြင့် ကျေးဇူးပြုတယ်။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာ ဓမ္မာ အဲ့ဒါ ကတ္တာ ပစ္စည်း။ ပစ္စည်းမာနံ ပစ္စည်းမာနံ ကုသလာနံ ဓမ္မာနံ အဲ့ဒါက ပစ္စုပ္ပန် အားလို့ ပေးရတယ်။ အာသေဝနပစ္စယေန ပစ္စယော အာသေဝနက သတ္တိ။ အဲ့တော့ ပစ္စည်းရယ်၊ ပစ္စုပ္ပန်ရယ်၊ ပစ္စယသတ္တိရယ် ကွဲပြားစွာ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရပါတယ်။ စက္ခုန္တရိယံ စက္ခုန္တရေက စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ယုတ္တကနံ စ ဓမ္မာနံ အဲ့ဒါက ပစ္စုပ္ပန်။ ဣန္ဒြိယပစ္စယေန ပစ္စယော အဲ့ဒါ ပစ္စယသတ္တိ။ ပစ္စည်းရယ်၊ ပစ္စုပ္ပန်ရယ်၊ ပစ္စယသတ္တိရယ် ဒီသုံးခုကို ကွဲအောင် ရွတ်ရပါတယ်။ စက္ခာယတနံ ပစ္စည်း။ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ယုတ္တကနံ စ ဓမ္မာနံ အဲ့ဒီကျမှ ဆုံးရတယ်။ အဝိကရပစ္စယေန ပစ္စယော အဲ့ဒီလို သွားရပါတယ်။ သောတာယတနံ ယ သောတာဝိညာဏဓာတုယ တံ သမ္ယုတ္တကနံ စ ဓမ္မာနံ အဝိကရပစ္စယေန ပစ္စယော ပစ္စည်း၊ ပစ္စုပ္ပန်၊ ပစ္စယသတ္တိ ကွဲပြားစွာ ဒါ ဆရာကောင်း သမားကောင်း ရှေ့မှာ သင်၍ နာယူမှတ်သား ရွတ်ဖတ်ပွားတဲ့အခါမှာ အဲ့လို အကျိုးကျေးဇူးရှိအောင် ရွတ်ကြပါလို့ ပြောရင်းနဲ့ ပဋ္ဌာန်းတရား နိဂုံးချုပ်အပ်ပါသည်။ ကုသလတိတ် ပရိစ္ဆဝါဒ ပစ္စယာနုလောမပဋ္ဌာန်း ဝိဘင်္ဂဝါဒ ဖြစ်ပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhī paṭicca eko khandho, dve khandhī paṭicca dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhī paṭicca dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, Tayoghandhī paṭicca ekokhandho, dvigandhī paṭicca dvikkhandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati dupaccayā. Akusalī gandhī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti dupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayogandhī paṭicca ekokhandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayogandhī paṭicca ekokhandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, karattā ca rūpaṃ. Tayogandhī paṭicca ekokhandho, karattā ca rūpaṃ. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā, karattā ca rūpaṃ. Gandhī paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūtī paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, karattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalī gandhī ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalī gandhī ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayogandhī paṭicca ekokhandho. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayogandhī paṭicca ekokhandho. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vipākābyākataṃ vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayogandhī paṭicca ekokhandho. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayogandhī paṭicca ekokhandho. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā. Vatthuṃ paṭicca khandhā. Adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayogandhī paṭicca ekokhandho. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusalī gandhī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayogandhī paṭicca ekokhandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayogandhī paṭicca ekokhandho. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusalī gandhī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayogandhī paṭicca ekokhandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayogandhī paṭicca ekokhandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvigandhī paṭicca dvikkhandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūtī paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusalī khandhissa mahābhūtissa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusalī khandhī mahābhūtissa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ sahajātapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Kusalī khandhī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Sahajātapaccayī, aññamaññapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā. Nissayapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati nissayapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā upanissaya. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati upanissayapaccayā. Purejātapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā. Vatthuṃ purejātapaccayā. Āsevanapaccayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā. Kammapaccayo. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati kammapaccayā. Vipākapaccayo. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati vipākapaccayā. Vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Tayo khandhī paṭicca eko khandho ghatattā ca rūpaṃ. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā ghatattā ca rūpaṃ. Khandhī paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūtī paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūtī paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūtī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ghatattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ. Āhārapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati āhārapaccayā. Indriyapaccayī. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati indriyapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati jhānapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati sampayuttapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhī paṭicca eko khandho. Dvikhandhī paṭicca dvikhandhā. Vatthuṃ vippayuttapaccayā. Atthipaccayī. Natthipaccayī တူပါပြီ။ Avikarapaccayi တူပါပြီ။ Passayānuloma thañcāvāda ဆိုပါတယ်။ Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte nava aññamaññe tīṇi, nissaye nava upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme nava vipāke ekaṃ, āhāre nava indriye nava, jhāne nava magge nava, sampayutte tīṇi vippayutte nava, atthiyā nava natthiyā tīṇi, vigate tīṇi avigate nava. Hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava. Vibhaṅgavāda ဖြစ်ပါတယ်။ န ထိုးတဲ့ ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းထဲမှာ ဒါ န ခုနတုန်းက hetupaccayo လို့ဆိုတာ အခု na hetu လို့ ဒီလိုလာပါလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒါကို ခုနတုန်းက ပစ္စည်းအနုလုံလို့ဆိုပါတယ်။ အခုက ပစ္စနိလို့ဆိုပါတယ်။ ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းဆိုတာ အဲ့ဒါပါပဲ။ ပစ္စည်းရဲ့ အနုလုံရဲ့ passayānuloma လည်း paccanīyānuloma ရဲ့ ပစ္စနိ ပစ္စည်း ပစ္စနိ စသည်အပြင် ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းကို တချို့အခုချိန်ထိ hetupaccayo ārammaṇapaccayo အဲ့ဒီ 24 ပစ္စည်းကို ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းလို့ထင်တယ်။ မဟုတ်ပါဘူး။ ပဋ္ဌာန်းက ခုဘုန်းကြီးတို့ဆိုတာက တိကပဋ္ဌာန်းပါ။ တိကပဋ္ဌာန်းဆိုတာ ကုသိုလ်တရားရဲ့ အကုသိုလ်တရားရဲ့ အဗျာကတတရားရဲ့လို့ အဘိဓမ္မာတရားထဲမှာ ပရမတ္ထတရားကို သုံးပုံလုပ်ပြီး ကုသိုလ်တစ်ပုံ အကုသိုလ်တစ်ပုံ အဗျာကတတစ်ပုံဆိုပြီးတော့ အဲ့လိုသုံးပုံဟောတဲ့ပဋ္ဌာန်းကို တိကပဋ္ဌာန်းလို့ဆိုပါတယ်။ အာသဝတရားထိုက်တဲ့တရားတစ်ခု အာသဝတရားမဟုတ်တာတစ်ခု နှစ်ပုံပြုပြီးဟောတာကို ဒုက္ကပဋ္ဌာန်းလို့ခေါ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီတိကပဋ္ဌာန်း ဒုက္ကပဋ္ဌာန်းကိုတည်ထား၍ တိကနဲ့ ဒုက္ခ ပြန်တွဲပါတယ်။ ဒုက္ခနဲ့ တိက္က တွဲတယ်၊ လေးခုဖြစ်သွားတယ်။ တိက္ကပဋ္ဌာန် ဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ တိက္ကဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခတိက္ကပဋ္ဌာန် လေးခု။ တိက္က တိက္က အချင်းတွဲတယ်၊ တိက္ကတိက္ကပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခအချင်းတွဲတယ်၊ ဒုက္ခဒုက္ခပဋ္ဌာန်ဆိုပြီးတော့ ပဋ္ဌာန်း 6 မျိုးဖြစ်သွားပါတယ်။ တိက္ကပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ တိက္ကဒုက္ခပဋ္ဌာန်၊ ဒုက္ခတိက္ကပဋ္ဌာန်၊ တိက္ကတိက္က၊ ဒုက္ခဒုက္ခ၊ သုံးနှစ် သုံးပုံပြုတယ်၊ နှစ်ပုံပြုတယ်။ နောက်ပြီးတော့မှ သုံးနှစ် နှစ်သုံး၊ သုံးသုံး နှစ်နှစ်ဆိုပြီးတော့ ချဲသမားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဂဏန်းနှစ်လုံးရရင် 6 ကွက်ရတာပေါ့ဗျာ။ ဒါပါပဲ။ အမှန်တရားတော့ သုံးနဲ့နှစ်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် သုံးနှစ် နှစ်သုံး၊ သုံးသုံး နှစ်နှစ်ဆိုပြီးတော့ 6 ကွက်ထွက်တာပေါ့။ အဲ့ဒါ ပဋ္ဌာန်း 6 မျိုးပါပဲ။ အဲ့ဒီပဋ္ဌာန်း 6 မျိုးမှာ ပစ္စည်း ပစ္စနိတ် အနုလွန်ဆိုပြီးတော့ လေးမျိုးနဲ့ဟောတာဖြစ်ခြင်းကြောင့် 24 ကျမ်း၊ 6 လေးလီ 24 ဖြစ်ပါတယ်။ 24 ပစ္စည်းကို ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းလို့ခေါ်တာမဟုတ်ပါဘူး။ အခုနားထောင်ကြည့်ပါ။ ခုနတုန်းက Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā လို့၊ အခုကျတော့ Akusalaṃ dhammaṃ parittaṃ akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā န လေးပါလာ။ Vicikicchāsāgare uddhaccasāgare khandhe paṭicca vicikicchāsāgato uddhaccasāgato moho. Abyākataṃ dhammaṃ parittaṃ abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā န လေးပါလာတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā လို့ စသည်အားဖြင့် န လေးနဲ့သွားပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ parittaṃ kusalo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā လို့ အဲ့ဒီလို န လေးနဲ့သွားလိုက်တာကို အနုလွန်ဆိုတဲ့မှာ န မပါပါဘူး။ ဒါကကန့်ကွက်တဲ့၊ ခုနတုန်းက ကုသိုလ်တရားကိုအကြောင်းပြုပြီး ကုသိုလ်တရားဖြစ်လာတာ ဟေတုသတ္တိကြောင့်။ အခုကုသိုလ်တရား အကုသိုလ်တရား၊ အဲ့ဒီအကုသိုလ်တရားက နဟေတုကြောင့်၊ ဟေတုပစ္စည်းမဟုတ်တာကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ ဒီလိုသွားပါတယ်။ အဲ့ဒါကို hetuyā na ārammaṇapaccayā hetuyā pañca။ ခုနတုန်း ārammaṇapaccayā hetuyā လို့ ဒီလိုသွားရာကနေ ဟေတုပစ္စည်း နဟေတုပစ္စည်း၊ အာရမ္မဏပစ္စည်း နအာရမ္မဏပစ္စည်းလို့ အဲ့လိုလေးသွားပါတယ်။ အခုတခါ အဲ့လိုသွားရာကနေပြီးတော့ နောက်တစ်မျိုးသွားပါတယ်။ အဲ့ဒါကတော့ ပစ္စယာနုလောမပါ။ Kusalaṃ dhammaṃ sāto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ sāto tayo khandhā, tayo khandhe sāto eko khandho, dvikhandhe sāto dvikhandhā။ သူက ပစ္စည်းကိုပဲ အနုလောမလုပ်ပါတယ်။ Akusalaṃ dhammaṃ sāto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ dhammaṃ sāto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā လို့ ပစ္စည်းကို အနုလောမရှေ့မှာထားလိုက်ပါတယ်။ Kusalañca abyākatañca dhammaṃ sāto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā။ အလွန်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အရာပါ။ ပစ္စည်း ပစ္စနိတ်၊ ပစ္စယာနုလောမ ပစ္စနိတ် လာပါပြီ။ ပစ္စယ ပစ္စနိယနုလောမ၊ အဲ့လိုပဋ္ဌာန်းကသွားပါတယ်။ Hetupaccayā na ārammaṇe pañca။ ဟေတုပစ္စည်းကိုတည်လိုက်ပြီးတော့ ဟေတုပစ္စည်းမှာ အာရမ္မဏပစ္စည်းမဖြစ်တာ ဘယ်လောက်ရှိတယ်။ ငါးပစ္စည်းရှိတယ်။ အဲ့ဒါမျိုးတွေ။ Na adhipatiyā nava na hetupaccayā ārammaṇe dve။ ဒါကြတော့ မူလတည်တဲ့အရာကို န လေးထားပါတယ်။ အလွန်ခက်ပါတယ်နော်။ ဒါတော်တော်ခက်ပါတယ်။ ဓမ္မာစရိယစာကျတန်းတွေမှာသိတဲ့အလုပ်ပါ။ အခုနားထောင်ကြည့်ပါ။ Hetupaccayā na ārammaṇe pañca hetupaccayā na adhipatiyā nava။ ဟေတုပစ္စည်းကိုတည်လိုက်ပြီးတော့ အာရမ္မဏမှာ န လေးထွက်ပါတယ်။ နောက်တစ်ခုက ပစ္စယ ပစ္စနိယနုလောမကြတော့ na hetupaccayā ārammaṇe dve။ ဟော နဟေတု၊ ခုနတုန်းက ဟေတုမှာ နအာရမ္မဏ၊ အခု နဟေတုမှာ အာရမ္မဏ၊ န လေးကို နော့ လေးကို ရှေ့နောက်ပြောင်းထိုင်လိုက်တာ။ အဲ့လိုပြောင်းထိုင်လိုက်တာပါ။ ဟေတုပစ္စည်းမှာ အာရမ္မဏမဟုတ်တာ ငါး၊ ဟေတုမဟုတ်တာမှာ အာရမ္မဏက dve။ ခုနတုန်းက hetupaccayā na ārammaṇe pañca၊ အခု na hetupaccayā ārammaṇe dve လို့ အဲ့လို ပဋ္ဌာန်းရဲ့ 24 ကျမ်းကို လူတော်တော်များများ သဘောမပေါက်ကြပါဘူး။ အဲ့လိုသဘောမပေါက်ကြတာဖြစ်ခြင်းကြောင့် ပဋ္ဌာန်းက 24 ကျမ်းရှိပါတယ်။ နိဗ္ဗာန်ဇော်တွေ သူတို့တွေစကားပြောတဲ့အခါမှာ ပဋ္ဌာန်း 24 ကျမ်းဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ဟေတုပစ္စည်းကတစ်ကျမ်းပါခင်ဗျ၊ အာရမ္မဏပစ္စည်းကတစ်ကျမ်းပါခင်ဗျ၊ အစသည်အားဖြင့် အဲ့လို ကျွန်တော်တို့ ဟေတုကနေပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အဝိကတတွေရည်လို့ရှိရင်ခင်ဗျာ 24 ကျမ်းရှိပါတယ်၊ 24 မျိုးလို့ မဟုတ်ပါဘူး။ အခု ဝိဘင်္ဂဝါဒ ဟေတုပစ္စည်း။ Kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā။ ခုနတုန်းက ပဋိစ္စလို့ဆိုပါတယ် ဘုန်းကြီးတို့၊ ပဋိစ္စဝါဒပါ။ အခု ပစ္စယဝါဒပါ။ အဲ့တော့ ဝါဒကြီးတွေရှိပါတယ်။ ပဋိစ္စဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒ၊ သမယုတ္တဝါဒ၊ သံသတ္ထဝါဒ၊ ပညာဝါဒလို့ အဲ့လိုဝါဒတွေထဲမှာ အခု သဟဇာတဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒ။ ပထမဦးဆုံးက Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā။ အခု ပစ္စယ။ ပစ္စယဝါဒ ဖြစ်သွားပါပြီ။ Kusalaṃ dhammaṃ passeyya, kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Akusalaṃ dhammaṃ passeyya, akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. ခုနတုန်းက akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, paṭicca ဆိုတဲ့နေရာလေးမှာ paccayā လို့ ပြောင်းသွားတယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ passeyya, abyākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. ဒါ ပစ္စယဝါဒ ဖြစ်သွားပါပြီ။ အဲ့တော့ ပဋိစ္စဝါဒပြီးတော့ ပစ္စယဝါဒ။ Kusalaṃ dhammaṃ passeyya, kusalo dhammo uppajjati, indriyapaccayā. Asaññasaddhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ passeyya လို့ စသည်အားဖြင့် အဲ့ဒါလိုသွားပါတယ်။ ပစ္စယပြီးသွားတဲ့အခါတော့ နည်းနည်းလေး ပြောင်းသွားပါတယ် စကားလုံးလေး။ အဲ့တော့ ပစ္စယဝါဒပြီးရင် နောက်တစ်ခု သဟဇာတတို့ သံသတ္ထတို့ ဒီလိုလာပါသေးတယ်။ Hetupaccayā ārammaṇe nava, ārammaṇapaccayā စသည်အားဖြင့် āsevanāpaccayā na hetuyā cattāri အလွန်ဒါ တိပိဋကအရှင်မြတ်တွေ ဒီပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးတွေကို အလွန်ခက်ခဲနက်နဲတဲ့ ကျမ်းကြီးတွေကို သူတို့တွေ အာရုံဆောင်ထားရတာ ဓမ္မစေတီထိုက်တဲ့ သုတ္တဗုဒ္ဓဘုရားတွေ အလွန်ပဲ ကြည်ညိုစရာကောင်းပါတယ်။ အခု နိဿယဝါဒပါ။ သိပ်ကြည်ညိုစရာကောင်းတယ်။ ကြည့်ဖတ်တာတောင် မှားနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အလွတ်ကျက်ထားတာ စဉ်းစားပေါ့။ ဒါကြောင့်မလို့ အဘိဓမ္မာ အာဂုံရေးဖြေ စသည်အားမှာ နောက်ပိုင်းကျတဲ့လူတွေ များပါတယ်။ တိပိဋကက ပိဋကတ်တစ်ပုဒ် ကောင်းပါတယ်။ ဝိနည်း ရကြပါတယ်။ သုတ္တန် ရကြပါတယ်။ အဘိဓမ္မာရှေ့ပိုင်း ရပါတယ်။ အဘိဓမ္မာနောက်ပိုင်း ခက်သွားပါပြီ။ ယမိုက်ပဋ္ဌာန်းတွေ ပါလာပြီ။ ဒါကြောင့်မလို့ အဘိဓမ္မာနောက်ပိုင်းအောင်မှ တိပိဋကဒရဓမ္မဘဏ္ဍာဂရိက ဖြစ်တာဖြစ်ခြင်းကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံမှာပဲ အဲ့ဒီအရှင်မြတ်တွေ ရှိပါတယ်။ ဘယ်နိုင်ငံမှာမှ မရှိပါဘူး။ ခု ကမ္ဘာက ကွန်ပျူတာတွေ အားကိုးလာတဲ့အခါမှာ ပိုလို့တောင်မှ အာဂုံရတဲ့သူတွေ နည်းလာပါတယ်။ အဲ့ဒီတိပိဋကအရှင်မြတ်တွေ ဒီပဋ္ဌာန်းတရားကို နာကြားရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ပရိယတ်တိဝန်ဆောင်နေသော မထေရများ၊ တိပိဋကအရှင်မြတ်၊ ငယ်လတ်ကြီး ဓမ္မစရိယအရှင်မြတ်များ ဒါတွေ အာဂုံဆောင်ရတာ။ ဘုန်းကြီးတို့ ပထမကြီးတန်းဆိုလို့ရှိရင် ဒီကုသလတိတ်တစ်ခုကို အာဂုံဆောင်ရပါတယ်။ ဘုန်းကြီးများတော့ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းငါးကျမ်းထဲက ကုသလတိတ်တစ်တိတ်ကိုတော့ အာဂုံဆောင်ဖူးခဲ့ပါတယ်။ လေးကျမ်းတော့ ကျန်ခဲ့ပါတယ်။ အခု နိဿယဝါဒပါ။ Kusalaṃ dhammaṃ nissāya, kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. ခုနတုန်းက kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalaṃ dhammaṃ passeyya, အခု nissāya လို့ဆိုပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ nissāya, kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ ကုသိုလ်တရားကို nissāya မှီ၍ kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားသည် uppajjati ဖြစ်တယ်။ ဘာသတ္တိလဲ။ Hetupaccayā သတ္တိ။ ဒါလိုပါ။ ဒီနေ့ ပရိတ်ကြီးတွေသွင်းတယ်၊ ပရိတ်ကြီးတွေရွတ်တယ်၊ ရတနာသုတ်၊ မေတ္တာသုတ်၊ နောက်ပြီးတော့ မဟာသမယသုတ်၊ ဓမ္မစကြာ၊ အနတ္တလက္ခဏာ၊ အဲ့ဒီတရားတွေ ဆင့်ကါဆင့်ကါနာတယ်။ ဦးတင်တူး၊ ဒေါ်နွဲ့နွဲ့ဝင်းတို့ သူတို့ စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေ ပစ်ထားပြီးတော့ ကိုစိန်အုန်းတို့၊ ကိုဝင်းစောတို့ သူတို့ ဒီမှာလာနာနေကြတယ်။ ကုသိုလ်တရားတွေကို အမှီပြုပြီး ကုသိုလ်တရားတွေ ဖြစ်နေတယ်။ ဘာသတ္တိလဲ။ ဟေတုသတ္တိ။ ကုသိုလ်ဖြစ်ဖို့အတွက် အမောဟ၊ ကိုယ့်ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကို လိုချင်မှုစွန့်ထားတဲ့ အလောဘ၊ ဘုန်းကြီးလာတရားဟောတာကို မေတ္တာတရားနဲ့ ကူညီတဲ့ အဒေါသ၊ အဲ့ဒီအလောဘ၊ အဒေါသ၊ အမောဟ ဟိတ်တွေကြောင့် ကုသိုလ်ကိုမှီပြီး ကုသိုလ်တရားတွေ ဖြစ်တယ်လို့ ဘုရား ဒီလိုဟောပါတယ်။ ပဋ္ဌာန်းတရား ကိုယ့်ရင်ထဲဖြစ်နေတာ စာထဲဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး။ Kusalaṃ dhammaṃ nissāya, kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ nissāya, tayo khandhā, tayo khandhe nissāya, eko khandho. အဲ့တော့ ဝေဒနာလေးကို အကြောင်းပြု ကုသိုလ်နဲ့ယှဉ်တဲ့ ဝေဒနာကို အကြောင်းပြုပြီး သင်္ညာ သင်္ခါရ ဝိညာဉ်တွေ ဖြစ်တယ်။ သင်္ညာကိုမှီ ဝေဒနာ သင်္ခါရ ဝိညာဉ်တွေ ဖြစ်တယ်။ နာမ်ခန္ဓာတစ်ပါးကို နာမ်ခန္ဓာသုံးပါးကမှီ၊ နာမ်ခန္ဓာသုံးပါးကို နာမ်ခန္ဓာတစ်ပါးကမှီ၊ နှစ်ပါးကို နှစ်ပါးကမှီ၊ ဝေဒနာနဲ့ သင်္ညာကိုမှီပြီး သင်္ခါရနဲ့ ဝိညာဉ်ကဖြစ်။ Dve khandhe nissāya, dve khandhā. ဒါလေးပါပဲ။ ဒါလေးပါပဲ။ သိပ်ကောင်းတယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ nissāya, abyākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. အဗျာကတတရားလည်း ဒီတိုင်းပဲတဲ့။ အဗျာကတတရားကိုမှီ၍ အဗျာကတတရားတွေ ဖြစ်တယ်။ ဟေတုသတ္တိကြောင့်။ Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ nissāya, tayo khandhā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. ဟော သူကျတော့ အဗျာကတဖြစ်ခြင်းကြောင့် စိတ္တဇရုပ်တွေ ပါလာပြီ။ ကြည်လင်နေတာပဲ။ ပရိတ်ရွတ်တဲ့ဘုန်းကြီး၊ ပဋ္ဌာန်းရွတ်တဲ့ဘုန်းကြီးရဲ့ မျက်နှာလေးကလည်းကြည်၊ နာတဲ့သူတွေရဲ့ ရုပ်ကလေးကလည်း ကြည်နေတယ်။ အဲ့ဒါဘာလဲ။ အဲ့ဒီကုသိုလ်စိတ်တွေက စိတ္တသမုဋ္ဌာန စိတ်လင်ဖြစ်ကြောင်းရှိတဲ့ ရုပ်တွေပဲတဲ့။ Tayo khandhe nissāya, eko khandho, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dve khandhe nissāya, dve khandhā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ nissāya, tayo khandhā, ghataṭṭhā ca rūpaṃ. Tayo khandhe nissāya, eko khandho, ghataṭṭhā ca rūpaṃ. Dve khandhe nissāya, dve khandhā, ghataṭṭhā ca rūpaṃ. Khandhe nissāya vatthu. အဲ့ဒီခန္ဓာကိုမှီ ဟရယဝတ္ထုလေးဖြစ်တဲ့ vatthuṃ nissāya khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ nissāya, tayo mahābhūtā. မဟာဘူတပ ပထဝီကိုမှီ အာပော တေဇော ဝါယောတွေဖြစ်။ Tayo mahābhūtā. Ekaṃ mahābhūtaṃ nissāya, tayo mahābhūtā. ပထဝီကိုမှီ အာပော တေဇော ဝါယောတွေဖြစ်တယ်။ ပထဝီ အာပော တေဇောမှီ ဝါယောဖြစ်တယ်။ Tayo mahābhūte nissāya, ekaṃ mahābhūtaṃ. မဟာဘူတတစ်ပါးကိုမှီ မဟာဘူသုံးပါးဖြစ်တယ်။ မဟာဘူၣ်သုံးပါးကိုမှီ မဟာဘူၣ်တစ်ပါးဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Dve mahābhūte nissāya dve mahābhūtā. မဟာဘူၣ်နှစ်ပါးကိုမှီ၍ မဟာဘူၣ်နှစ်ပါးဖြစ်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒီတော့ Mahābhūte nissāya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. ဒါက နိဿယဝါဒလို့ဆိုပါတယ်။ နိဿယဆိုတာ မှီ၍ဖြစ်တယ်။ ကုသိုလ်တရားကိုမှီ၊ အကုသိုလ်တရားကိုမှီ၊ အဲ့လိုမှီတဲ့တရားတွေ ဒီလိုရှိပါတယ်။ ဒါကို နိဿယဝါဒလို့ဆိုပါတယ်။ အဲ့တော့ ခုန ပဋိစ္စဝါဒလည်း ဘုန်းကြီးတို့ရွတ်ပြခဲ့ပါပြီ။ ပဋိစ္စဝါဒပြီးတော့ ပစ္စယဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒပြီးတော့ နိဿယဝါဒ၊ အဲ့လိုဝါဒလေးတွေ ဘုန်းကြီးတို့ရွတ်ပြပါတယ်။ ဒါရွတ်ခဲကြပါတယ်။ ပဋ္ဌာန်းကိုသွင်းလို့ရှိရင် ပစ္စယနိဿယပဲသွင်းပါတယ်။ Akusalam dhammam nissāya akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. ဒါက na လေးထည့်လာတာ။ Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe nissāya vicikicchāsahagato uddhaccasahagatā moho. Na လေးထည့်လာတယ်။ အကုသိုလ်တရားကိုမှီ၍ အကုသိုလ်တရားသည် na hetu ဟေတုမဟုတ်တဲ့ပစ္စည်းကြောင့်ဖြစ်တယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ nissāya abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. အဗျာဂတတရားတစ်ခုကို အဗျာဂတတရားတစ်ခုကမှီ၍ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဟေတုပစ္စည်းတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့။ Na hetu သတ္တိနဲ့ဖြစ်တယ်။ ဒါ na hetu သတ္တိလို့ဆိုပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒါက ကုသိုလ်တရား၊ အဲ့ဒီကုသိုလ်တရားတွေ ရောနှောပုံကိုတော့ သံသတ္ထလို့ဆိုပါတယ်။ ခုန ပဋိစ္စကမှီတယ်၊ ပစ္စယကအကြောင်းပြုတယ်၊ နိဿယကမှီတယ်။ အခု သံသတ္ထလို့ခေါ်တယ်။ ရောနှောတယ်။ ယှဉ်တာတစ်မျိုးပါပဲ။ သံသတ္ထဆိုတာ အခု ဆရာတော်ဥက္ကဋ္ဌတော့ ဓမ္မနဲ့ သံသတ္ထရောနှောကြပါတယ်။ ယှဉ်တဲ့သဘော၊ ရောနှောတဲ့သဘော။ ပေါင်းသင်းကြတဲ့နေရာမှာ ပေါင်းသင်းတဲ့နှစ်မျိုးရှိပါတယ်။ ပစ္စည်းဝတ္ထုအနေနဲ့ပေါင်းသင်းကြ၊ အဲ့ဒါကို ပစ္စယသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ဆိုပါတယ်။ ဓမ္မသံဘောဂမိတ်ဆွေကတော့ တရားလုပ်ရင်းနဲ့ရင်းနှီးသွားတဲ့မိတ်ဆွေ။ ဆရာတော်ဥက္ကဋ္ဌနဲ့ ဦးတင်တို့ ဒေါ်နွဲ့နွဲ့ဝင်းတို့ ရင်းနှီးခြင်းသည် သူတို့ဆိုင်မှာ ရေခဲမုန့်ဝယ်လို့ရင်းနှီးတာမဟုတ်ပါဘူး။ ထူးရေခဲမုန့် ဘုန်းကြီးကြိုက်တော့ကြိုက်တယ်၊ မဝယ်၊ ဝယ်မစားပါဘူး၊ ဈေးကြီးလွန်းလို့နော်။ သူတရားလာနာတယ်၊ တရားလာနာရင်လည်း တရားနဲ့ရင်းနှီးသွားတယ်။ အဲ့ဒါ ဓမ္မသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ဆိုပါတယ်။ ရေခဲမုန့်ဝယ်လို့၊ ရေခဲမုန့်ရောင်းလို့ရင်းနှီးကြတာ၊ အဲ့ဒါမျိုးကိုတော့ ပစ္စယသံဘောဂ၊ ရွှေဝယ်ရင်းနဲ့ ရွှေဆိုင်နဲ့ရင်းနှီးသွားတဲ့ ပစ္စယသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ခေါ်ပါတယ်။ ပစ္စည်းနဲ့ရောနှောတဲ့ ပစ္စယသံသတ္ထမိတ်ဆွေလို့လည်းဆိုပါတယ်။ အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဓမ္မတွေနဲ့ယှဉ်ပြီးတော့မှ ဓမ္မတွေနဲ့ယှဉ်ပြီးပေါင်းသင်းကြတဲ့မိတ်ဆွေတွေကို ဓမ္မသံဘောဂမိတ်ဆွေလို့ခေါ်တယ်လို့ သံဘောဂတို့ သံသတ္ထဆိုတာ ရောနှောတယ်၊ ပေါင်းစည်းတယ်လို့ အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ saṃsattho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. ကုသိုလ်တရားသည် ကုသိုလ်တရားနဲ့ရောလို့ဖြစ်တဲ့ ဟေတုပစ္စည်းရမယ်။ Akusalaṃ dhammaṃ saṃsattho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. အကုသိုလ်တရားကလည်း အကုသိုလ်တရားနဲ့ရောတယ်။ သူတော်ချင်းချင်း သတင်းလွေလွေ sammanena sammāno goṇena goṇo တဲ့။ ဒါပဲ။ အရက်သောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ ပရိသေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲ တွဲရမှာတော့ ဥပမာရှင်းနေတာပဲ။ ဒါတော့နော်၊ သူ့နည်းနဲ့သူပဲ။ ချဲသမားနဲ့ချဲသမားချင်း တွဲရမှာပဲ။ ဟဲ့ အလယ်တိုင်ပါလဲဟိ။ ဟာ မင်းကအလယ်တိုင်ကနှစ်ကွာ။ ဟာ နှစ်က မနှစ်ကမထိပ်စီးထွက်မှာ သူတို့။ Akusalaṃ dhammaṃ saṃsattho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. သံသတ္ထဖြစ်ပုံ ဒါပြောတာ။ Abyākataṃ dhammaṃ saṃsattho abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. ကုသိုလ်တရားတွေ ကုသိုလ်တရားချင်း ရောနှောကြပါသည်။ အကုသိုလ်တရားတွေ အကုသိုလ်တရားတွေချင်း ရောနှောကြပါသည်။ အဲ့ဒါကို သံသတ္ထဝါဒလို့ဆိုသည်။ ခုဘုန်းကြီးများ ပဋိစ္စဝါဒ၊ ပစ္စယဝါဒ၊ နိဿယဝါဒ၊ သံသတ္ထဝါဒဆိုပြီးတော့ ဘုန်းကြီးတို့အဲ့လိုလေးတွေ ကြားဖူးခဲ့တဲ့အရာလေးတွေကို ယောဂီတို့နားကိုကြားရအောင် ဘုန်းကြီးများဆိုပေးပါတယ်နော်။ အခု သံပယုတ္တဝါဒ၊ သံပယုတ္တဝါဒ ယှဉ်တာပါပဲ အဲ့ဒါလေ။ Kusalaṃ dhammaṃ sampayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ ကုသိုလ်တရားနဲ့ ကုသိုလ်တရားကို sampayutto kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားတွေကပဲ လာယှဉ်တယ်။ Akusalaṃ dhammaṃ sampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. အကုသိုလ်တရားကို အကုသိုလ်တရားတွေကပဲ ယှဉ်တယ်။ Abyākataṃ dhammaṃ sampayutto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. ဒါက သံပယုတ္တဝါဒ။ ဒီလိုဆိုရင် ဘုန်းကြီးဒီနေ့ ပဋိစ္စဝါဒလေးနည်းနည်းရွတ်ပြပါတယ်။ ပစ္စယဝါဒရွတ်ပြပါတယ်။ သဟဇာတဝါဒရွတ်ပြပါတယ်။ နိဿယရွတ်ပြပါတယ်။ သံပယုတ္တဝါဒရွတ်ပြပါတယ်။ Kusalaṃ dhammaṃ sampayutto kusalo dhammo. အမှန်တကယ်တော့ ပဋ္ဌာန်းတို့ဘာတို့ လူတွေကြောက်လို့ပါ၊ သိပ်ရွတ်လို့ကောင်းတာ။ Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ sampayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. အလွတ်တောင်ရတယ်။ သိပ်ပြီးခက်တာမဟုတ်ဘူး။ ဒါလူတွေကြောက်တယ်။ အဘိဓမ္မာဆိုရင်ကြောက်တယ်။ ကြောက်တဲ့ခါကျတော့မရဘူးနော်။ တကယ်တော့ကျတော့ kusalaṃ dhammaṃ nissāya သိပ်မခက်ဘူး။ အဲ့ဒါကိုခက်တယ်ထင်နေတာ။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. လာပြီဗျ။ ဒါလေးနဲ့သိမ်းအောင်။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားက kusalassa dhammassa ကုသိုလ်တရားအား ārammaṇapaccayena paccayo အာရမ္မဏသတ္တိဖြင့် ကျေးဇူးပြုပါသည်။ ကုသိုလ်တွေလုပ်ပြီး ကုသိုလ်တွေဆက်ဖြစ်တယ်။ ဘယ်လိုလဲတဲ့။ Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkkhati. Jhānā horitvā jhānaṃ paccavekkkhati. ဟော ဒါနံ ဒါနကို datvā ပေးလှူပြီး၍ sīlaṃ သီလကို samādiyitvā ဆောက်တည်ပြီး၍ uposathakammaṃ ဥပုသ်ကံကို katvā ပြုပြီး၍ taṃ ထိုပြုခဲ့တဲ့ ကြက်ခိုင်ဝိုင်းမှာ နှစ်တိုင်း ဝါဆိုသင်္ကန်းကပ်တယ်။ ကပ်ပြီးတော့ ပြန်လာတဲ့နောက်နေ့၊ အဲ့ဒီပြန်လာတဲ့ညရဲ့နောက်နေ့တွေရဲ့ အဲ့ဒါကို မဆင်ခြင်မိတော့ ကုသိုလ်ဆက်မဖြစ်ဘူး ဖြစ်တယ်။ ဒါပြောတာ။ တော့ ပဋ္ဌာန်းလေးများရပြီးရင်လေ ကုသိုလ်သိပ်ကောင်းတာ။ ဒါနတွေလုပ်ပြီးပြီ၊ သီလတွေဆောက်တည်ပြီးပြီ၊ ဥပုသ်ကံတွေပြုပြီး taṃ paccavekkkhati အဲ့ဒါကိုဆင်ခြင်ပါတဲ့။ Pubbe dussinnāni paccavekkkhati. Pubbe ရှေ့ရှေ့နှစ်တွေက ဝါဆိုသင်္ကန်းတွေ ကျောင်းတိုင်းလည်း လောင်းခဲ့လှူခဲ့ပါသည်။ အဲ့ဒါတွေကို paccavekkkhati မဆင်ခြင်တော့ မောဟဝင်သည်၊ အကုသိုလ်ဖြစ်သွားတယ်။ Pubbe dussinnāni paccavekkkhati တဲ့ ရှေ့ကလုပ်ပြီးသားကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေ ပြန်ဆင်ခြင်တိုင်း ဆင်ခြင်တိုင်း ကုသိုလ်အာရုံတွေနဲ့ ကုသိုလ်ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့ ပဋ္ဌာန်း။ Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo ကုသိုလ်တရားက akusalassa dhammassa အကုသိုလ်တရားအား ārammaṇapaccayena အာရမ္မဏပစ္စယသတ္တိဖြင့် paccayo ဥပကာရကော ကျေးဇူးပြုတယ်။ ဟောလာပြီဗျ။ ဒါ Mrs. Wan တို့အတွက်ဟောနေပါပြီ။ Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ ācareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. ဒါနသီလပြုတဲ့သူ ကျောင်းဒကာကျောင်းမ ရဟန်းဒကာရဟန်းမတွေ ဒီနေရာကလွတ်ခဲတယ်၊ ကျော်နိုင်ခဲတယ်၊ သတိထား။ ဒါနကိုပြုပြီး သီလကိုဆောက်တည်ပြီး၍ ဥပုသ်ကံကိုပြုပြီး၍ တံ ထိုပြုခဲ့တဲ့ မိမိပြုခဲ့တဲ့ ဒါနသီလဥပုသ်သီတင်းတွေကို ācareti တို့လှူနိုင်တယ်ဆိုပြီး သာယာတယ်။ Abhinandati တပ်မက်တယ်။ တံ ārabha အဲ့လိုသာယာခြင်း တပ်မက်ခြင်းကို အကြောင်းပြု၍ rāgo uppajjati လောဘတွေဖြစ်တယ်။ Diṭṭhi uppajjati ဒိဋ္ဌိတွေဖြစ်တယ်။ Vicikicchā သံသယတွေဖြစ်တယ်။ Uddhacca ပျံ့လွင့်တယ်။ Domanassaṃ uppajjati ကောင်းရောဗျာ။ စတုန်းကကုသိုလ်နဲ့စပါတယ်။ ကုသိုလ်နဲ့ဆုံးတယ်။ အခုကုသိုလ်နဲ့စတယ်။ အကုသိုလ်နဲ့ဆုံးပါတယ်။ Pubbe dussinnāni ācareti ရှေ့တုန်းကလှူခဲ့တန်းခဲ့ ဆောက်တည်ခဲ့တာတွေ ācareti သာယာတယ်တဲ့။ သာယာရင် ရာဂဖြစ်တယ်၊ ဒိဋ္ဌိဖြစ်တယ်၊ ဝိသိကိစ္ဆာဖြစ်တယ်၊ ဒေါမနဿဖြစ်တယ်။ ပြန်စဉ်းစားရင်လေ အဲ့ဒါတွေပြန်ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်တဲ့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒါလို့ဆိုရင် အဲ့ဒါမဖြစ်အောင် ဘာလုပ်မလို့ ဆင်ခြင်ရမယ်တဲ့။ အဲ့ဒါမဖြစ်အောင် ဆင်ခြင်ရမယ်တဲ့။ ဟာ ဘယ်လိုဆင်ခြင်မလို့ ဆင်ခြင်စရာရှိလား။ ရှိတယ်နော်။ ဆင်ခြင်ရမယ်တဲ့။ ဘယ်လိုဆင်ခြင်။ Aniccato dukkhato anattato hetupaccayā ārammaṇapaccayā ariyapaccayo anattamattā paccayo aññañña nissaya upanissaya ပစ္စည်းတွေအများကြီးပဲ။ အဲ့ဥပနိစ္စယပစ္စည်းမှာ ဘုရားရှင်ကဟောပါတယ်တဲ့။ ဘာလို့ရမလဲ ဆင်ခြင်ရမယ်။ အဲ့ဒီဒါနတွေလုပ်ပြီးရင်တဲ့ kusalo ca dhammo akusalassa dhammassa abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo ကို ဥပနိစ္စယသွားမယ်။ ဥပနိစ္စယမှာအဲ့ဒါပါတယ်။ သိပ်ကောင်းတာပဲ။ ဒါလေးကို တို့ဒကာဒကာမတွေ ဘုန်းကြီးတို့ Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. သဒ္ဓါကိုအကြောင်းပြု၍ ဒါနကိုပြုတယ်။ ပုရိမာ ပုရိမာ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ အဲ့ဒါဖြစ်စေချင်လို့နော်။ ဒါဖြစ်စေချင်လို့ အဲ့တော့ သဒ္ဓါတရားကိုအကြောင်းပြုပြီး ဒါနလုပ်တယ်၊ သီလဆောက်တည်တယ်၊ ဥပုသ်ပြုတယ်။ အဲ့ဒီလိုပြုတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကောင်းတာပေါ့။ အဲ့ဒီသဒ္ဓါတရားက သဒ္ဓါ သဒ္ဓါတရားသည် သီလံ သီလတရားသည် သုတံ စာကော ပညသာဒ္ဓါယ သီလသုတ္တသ ဥပနိစ္စယပစ္စည်းနဲ့ ပြည့်စုံပြုမယ်။ အဲ့လိုမှမဟုတ်ရင်တော့ ဒါကြောင့်မလို့ အဖေကို ဘုန်းကြီးများခဏခဏပြောပါတယ်။ အကုသိုလ် လူသတ်ပြီးတော့လှူရင် ကုသိုလ်ရလားဆို ရပါတယ်။ ကုသိုလ် ကုသိုလ်တိုင်းသွားပါတယ်။ Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā. ရှေ့ကစတဲ့ကုသိုလ် နောက်ကအကုသိုလ်နဲ့ဆုံးတယ်တဲ့။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ အဲ့ဒါလေးသွားပြီး ācareti သာယာလိုက်တာ။ သာယာရင် ရာဂဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ သဒ္ဓါတရားကိုအကြောင်းပြု၍ သဒ္ဓံ ဥပနိဿာယ mānaṃ sabbeti ဒေါ်ဝင်းတို့ကနော် အမလီ ကျောင်းတိုင်းကိုအလကားသွားတာမဟုတ်ဘူး၊ လှူလို့သွားတာ။ ဟော သဒ္ဓါကိုအမှီပြု၍ mānaṃ sabbeti မာနဖြစ်တယ်။ Diṭṭhiṃ gaṇhāti ဒိဋ္ဌိဖြစ်သွားတယ်တဲ့။ မကောင်းဘူးနော်။ အဲ့ဒါဆိုရင် သဒ္ဓါတရားကတဲ့ ဟော သဒ္ဓါ သဒ္ဓါတရားသည် rāgassa ရာဂအား၊ dosassa ဒေါသအား၊ mohassa မောဟအား၊ mānassa မာနအား၊ diṭṭhiyā ဒိဋ္ဌိအား၊ diṭṭhiyā ဒိဋ္ဌိအား၊ patthanāya တောင်းဆို ပတ္ထနာပြုခြင်းတွေအား၊ upanissayapaccayena paccayo. ဆရာတော်ကိုလေ ဘုန်းကြီးကို ဆက်ပြောနေ ဦးစီးဦးလှူလို့ရှိရင် တပည့်တော်က ပရာတော်ကြီးပြန်ဝင်မှာဆိုတော့ အဲ့ဒါ ပတ္ထနာ သဒ္ဓါတရားက ပတ္ထနာကို ကျေးဇူးပြုတယ်။ ဒကာကပြောတယ် မင်းအဲ့လိုမလှူပါဘူးလေတဲ့။ ကားမရသေးဘဲနဲ့ အကုသိုလ်ဖြစ်သွား ဘုန်းကြီးလည်းမရအောင်။ သဒ္ဓါတရားက ပတ္ထနာကို ဒါလှူလိုက်ရင် ဒါဖြစ်မယ်လို့ ဒီလို ဒီနေ့တောင်းတပြီးလှူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များသည် kusalo dhammo akusalassa dhammassa နဲ့ဆုံးတယ်။ စိတ်မကောင်းစရာနော်။ ဒါလို့ဆိုရင် ကုသိုလ်တရားနဲ့ ကုသိုလ်တရားဆုံးမယ်၊ ကုသိုလ်တရားနဲ့ နိဗ္ဗာန်ဆုံးတဲ့နည်းတွေလည်း ရှိပါတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ အဲ့ဒီဒါနသီလတွေကို taṃ passavekkhanti ဆင်ခြင်မယ်။ ဆင်ခြင်လို့ရှိရင် ဘယ်လိုဆင်ခြင်မလဲ။ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတောလို့ အဲ့လိုဆင်ခြင်ရင် နိဗ္ဗာန်ထိအောင် အကျိုးပေးနိုင်ပါသည်တဲ့။ ဒါပဋ္ဌာန်းတရားကိုလည်း ဘုန်းကြီးတို့ ပါဠိတွေရွတ်တဲ့အပြင် မြန်မာလိုလေးလည်း ပြောတာဖြစ်ခြင်းကြောင့် ပဋ္ဌာန်းနာယူသူ သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ကျေနပ်လိမ့်မယ်လို့ ထင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ Paṭṭhānaṃ sammajjanassa tiyāranti yoranti yo va sanā sanā saranti tāvare. သာဝတိ ပျော်မွေ့စံခြင်း ရတနာအိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သတ္တာဟ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလ၌ Sanatha ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭṭhānaṃ အနက်ပုကံ နီစုံပျဉ်သို့ အနက်ပုကံ နီစုံပျဉ်သည် ကျဉ်းပင်လည်း ကမ်းမမြင့်ကျယ် ကျဉ်းပင်လယ်မို့ နုနယ်သို့ ညင်မိသမျှပင် ကြံစည်၍မရပ်နိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရယံ အထက်တန်၏ မဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို sammajjanassa ဂမ္ဘီရခက်ခဲကို ညင်ဝစေရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် tiyāranti yo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်းနေရာတိုင်းမှ အလင်းလောက်စွာ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်တို့သည် haranti yo ကမ္ဘာတန်ခါ တရာနေလရှိသမျှ အဖုံဖုံလင်းရောင်မျိုးစုံတို့ကို avahassanā ပိုးရီမျိုးစုံနေရောင်ပုံသို့ ပုံဝဲကွဲရှက်စပွဲဟု ပြည့်ရဲ့ပြုရာကုန်လျက် salanti နဂါးထက်ညာ ပျံတကားဖြင့် စကွာနရံ ရှက်ဖြတ်သန်းလို့ အမနံလူလွန်၍ မြူးကွန့်စံပယ်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ Etena tissavacena satthu te hotu sabbadā. Etena tissavacena ဤကဲ့သို့ ပဋ္ဌာန်းတရား၏ ဂုဏ်တော်ဘုန်းဘုန်းကို အာရုံထား၍ ရွတ်ဆိုရသော သစ္စာစကားကြောင့် pāṇinaṃ များလှသောင်းသောင်း သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် pāṇinaṃ ဤပဋ္ဌာန်းတရားကို လိုလားကောင်းပင် စိတ်ကောင်းရှင်၍ နာယူမှတ်သားကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့အား suvatthi ဘေးရန်ကုန်ကင်း ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Hotu ယနေ့မှစ နိဗ္ဗာန်ရသည့် ဘဝတိုင်အောင် ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ဖြစ်ပါစေသတည်း။